Right. So when was this fire? 2:20 Monday night. Monday night? Yeah. Okay. What were you doing at the time? Sleeping. And what do you remember happening? Mi deh bed and mi nuh know, I don't know what wake mi. But mi know something wake mi and mi look across, just like fire mi see. Yeah. And you look across there? Down there, that's fire mi see. Then mi deh right there by the bed. Part two room, you know. Oh, two rooms. You one living there? So what did you lose? Fridge, washing machine, stove, DVD, jack, all the sound in there. Take it up and show it. A sound system? Yeah. So you'd want some help? Yeah, man. All right.